Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. Ruac in ba lat, ruac mɛ tɔt ɛlɔ̱ŋ go̱o̱rä bä jɛ lat mɛn tuɔɔk, ruacdä mɛ wek kä dee jɛn bɔr ɛn jɔɔc ɛn ɣöö te ko̱r kä Doma kiɛ min cia lat kä Doma kiɛ min cia lat tɛmɛ nɛ mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛnɔnɔ. Jɛn pek kä mɛ la lat kɛ ana, ruac mi gɔaa mɛ cia lɛl, cia kuäär käp ce̱tkɛ min ci jɛ lat mɛ nan ɣöö cia kuäär mɛ ca jɛ käp. Mɛn dee ku lat ɣöö wiak kɛ wä nhiam rɛy lat ti in thi̱n kɛ lat ti in thi̱n, ko̱r, cual ko̱r. Kä mɛn cual jɛ ko̱r ɔ, dee yik teth kɛ gudath kiɛ dee yik teth kɛ mi jek kɛ bɛc thi̱n. Kä dee yik teth kɛ mi jek ni ti jɛ bɛc. Ɣöö cuɔm bɛ rotdun a wiak wä nhiam rɛy latdun ti in thi̱n ɔnɔ. Ɔ ŋa̱c jɛ lɛ ti in ni gɔaa. Ko̱r ɔ video mɛ bi jɛ share. Ɛnɔnɔ. Ni dial ni lɛt. Go̱r cɛ lɔc a tɛth mi lɛt yɛn. Ku ŋa̱c jɛ mi lɛt yɛn mi gɔaa. Ɛnɔnɔ. Kuɛn kun dial yɛn ite lɛt. Yɛn ite ni ŋun yɔw ku ba kuɛn kɔk. Yɛn ite duec mac. Yɛn ite lel ŋu. Ɔmɔ tɛth lɔc däŋ nuäri dial te lɛt kɛn kɛ kula dämɔ. Ɛnɔnɔ. Mi ci video ni mi jek. Go̱r ɔ ba yɛ ŋa̱c ni wä ci jɛ share. Ŋa̱c ci jɛ link. Kä go̱r ɔ bi subscribe. Ɛ tɛmɛ.